Imdanen lulen-d d aklan i ddunit, d irebbi i lhemm d uɣunzu, d asfel i tedrimt yeqqlen d irebbiten anda kulci ibna s wakal. Tikulya, d aceṛcuṛ yesmarayen ddɣel d leḥseb deg uzal-nsen, imeṭṭi d yidim deg wuḍan-nsen. Sebɛa leqrun i iɛeddan seg wasmi i d-wwḍeɣ ɣer ddunit, seg wasmi i d-ffɣeɣ si ulac ɣer irebbi n wurfan d uḥebber. Seg wass-nni ar ass-a, i d-mmugreɣ deg ubrid-iw ala aklan yeknan s taẓayt igenni, d imeḥbas yettwarzen s ssnasel ttawin deg wallaɣen yeḥfan. Bdiɣ tikli seg umalu ɣer usammar, si tizi ɣer tniri, lḥiɣ ḥafi i tili n tudert d tafat si teldi iberdan i wussan. Walaɣ timura d yegduden ddan d iqeffafen, wa deffir n wa, nneɛc ɣef tuyat, d abrid ɣer tmeqbert anda ara mḍlen afriwen n tlelli, tilelli igezren s lebɣi n ssyad-nsen. Walaɣ imdanen ffɣen seg yifri d ṭṭlam deg izedɣen, teddun ɣef rebɛa akken ad sbedden ixxamen deg yigran n lɛic, deg iḥerqan yeqqlen d iḍerfan n idammen, idammen yessulin tagelda s tidi d leɛtab n wiyiḍ. D acu kan, ar ass-a ur d-ufiɣ imdanen ibedden. I walaɣ ala tuyat yeknan seddaw taẓayt uzaglu, iɣallen yettwarzen s ssnasel d uɣunzu. I walaɣ ala uzzal yerran ccwami d ticraḍ i lebda, tigecrar yeknan zdat n ssyadi yeṭṭfen lebḥer d luḍa. Walaɣ, mazal ttwaliɣ, igelliden iderwicen yeẓẓiẓinen s yiɣsan n widen i sen-yerran asemmiḍ akkin. Ḍefreɣ amdan si Babilun ɣer Lpari, si tmurt n Leqbayel ɣer New York, i d-yeǧǧa deffir-s ala limara n ssnasel yezzuɣur ɣef ṛṛmel, iɣsan ibubb ɣer tama n yidim uḍar yeddan ḥafi. Beddeɣ ɣer tizi, selleɣ ahu n tsusmi i d-turew teẓgi, tawrirt i d-yettarran ṣṣut n yal imeṭṭi ur yufan irebbi deg wallen, ul iwumi zlan tafat. Beddeɣ, selleɣ lexyal yettru ɣef yal tayri yettwameḍlen, aseḍsu yettwaɣeḍmen s tefrut ttaken d tarzaft i kennu n tlelli, tayri yeqqlen d asfel i wungifen. Kecmeɣ ɣer daxel lebruj, leǧwameɛ ur yezdiɣ Rebbi, lemqamat yekkaten tifiwa igenni, iɣerbazen deg i tenfa tmusni. Beddeɣ zdat ukersi yefkan tazmert i ugellid yeččuren d leɛyub, ixxamen n ccreɛ yerran ssnasel d axelxal i umeslub. Walaɣ llebsa rsan s at leḥkum d widen yeččan leɛtab n wegdud, walaɣ diɣen tikučči i d-yersen ɣef weɛrur n widen yectaqen talqimt. Di yal tarkunt n tudert, ala azaglu d kennu. Walaɣ axeddam d akli n umɛellem, amɛellem d akli userti, winna iseqdacen tasertit d akli uɛsekriw, aɛsekriw d akli ugellid, agellid d akli n at ddin, at ddin d aklan irebbiten, irebbiten d aɛrak n waluḍ ifeslen ccwaṭen d lejnun, iraḥaniyen d-yessufɣen deg uɛennuẓ ayen ur yezdiɣ ṛṛuḥ, d axmir s wudem yeqqlen d Ṛebbi yersen ɣef tiɣilt yebnan s wacḥal d aqecrur. Kecmeɣ ɣer yexxamen imerkantiyen, widen yesɛan tazmert d uṣurdi. Kecmeɣ ɣer utemmu anda yezdeɣ igellil d win ur yufin aṣurdi yeflan. Beddeɣ zdat leḥyuḍ yebnan s lmerǧan uzwiɣ, tixxamin ireqmen s tidi n widen yettrun. Refdeɣ aqerruy-iw ɣer ssqef yessan s ddheb d lfeṭṭa icebḥen yal tiɣmert. Beddeɣ zdat terkunt yettiqin deg uxxam iselɣen s tumlilt, anda yal amḍiq yettarra-d anza n lmut, udem n lḥif d layas, uzzu n tugdi d ddel. Walaɣ agrud itteṭṭeḍ di tebbuct n yemma-s, izir amenzu ara s-yefken lǧehd akken ad yili d akli i sselṭan. Walaɣ ilmeẓyen lemden kennu di tutlayin ur sen-tefki yemma-tsen. Tiqcicin ttrusent lqecc d ddel ara tent-yerren d tiɣawsiwin zdat uṣurdi, d tadist ara yettarwen am iɣersiwen. Walaɣ tilawin s tezmert d ṣṣifa, ẓẓlent deg wussu n ṭṭaɛa d nniya, ussu n ddel d uɣunzu, ussu ara yerren afwad-nsent d annu deg-i ara imeṭṭel wergaz urfan n tudert. Walaɣ imeɣban ɣef tgecrar, ssuturen ijifer n tudert deg ufus tuɣ tbeɛɛuct d tiseḍri, afus-is yeẓḍan acḥal d tamrart i tlelli. Ḍefreɣ tasuta seg yexxamen n Leqbayel ɣer lesquf imecḥen igenni di Marikan. Deg ubrid-iw, kkiɣ-d taftist yeqqlen d ssxab i tniri, isaffen n Nnil, idurar n Sinay di Maṣer, Tizenqatin n Venise, agni n Athènes akked tmezdayin n Ṛum. Walaɣ tikulya tedda d iqeffafen n tugdi imecḥen aɣebbar si truẓi, knan ɣef tgecrar, ttẓallan ɣef yilem semman-as Ṛebbi. Walaɣ tikulya smarayen-as ccrab d lmesk ɣer iḍarren, fkan-as isem ugellid. Sserɣayen lɛember zdat ufexxar yeqdem s yirrij n wurfan, semman-as nnbi. Kennun zdat-s, rran tikmamin i yimawen, semman-as lqanun. S yisem-is, skren ṭṭrad, neqqen wiyiḍ, semman-as amennuɣ ɣef tmurt. Zlan tilawin, ḥejben tiqcicin, kerzen laxert s ujenwi d tselbi, semman-as lǧihad. Qqlen d ulac zdat tirɣi-s, zzenzen fell-as tiwiztin, uɣen-d leɛyub, semman-as zzhu n tudert. Serɣayen ixxamen, sengaren tudrin d tmura, semman-as tadrimt d usurdi. Walaɣ tikulya tettrus iceṭṭiḍen n widen yemmuten, tettaḍsan ɣef widen tt-iɛebden, tsemma-yasen aklan. Tikulya mačči yiwen yisem ay tesɛa, d acu kan yiwet n tidet i tt-id-yessenṭaqen. Mačči yiwen wudem i tt-iweṣfen, d acu kan yiwen n lmeqsud i tt-isbedden. Yella wayen yugaren aya. Tikulya d aṭṭan izedɣen talsa si zzman aqdiman alma tenger ddunit. Tikulya d adɣar yettsummun tafat anda tebrek teẓẓel abernus-is, d aceṭṭiḍ n buberrak yeqqlen d taruẓi, d tisfi anda ṛṛuḥ ur yezmir i waddud, imi yessemɣay di tfidi yebɣan lesrar n yiɣes. Tikulya d aṭṭan yettafen aẓar deg waddud d unexẓur. Argaz yettaǧǧa-tt-id d lamana i mmi-s, akken tettak tmeṭṭut ṛṛuḥ i ugrud mi ara tili s tadist. Tikulya tteẓẓun-tt deg wussan n tudert, akken ad teǧǧuǧǧeg deg iẓekwan ɣzen i tlelli. Ad temɣi akken tgemmu tebrekt mi tessebleɛ tizi, iṭij yeṭṭef lweḥc deg igenni. Mi d-yewweḍ unebdu, ayen megglen d wayen zerɛen, ad t-id-megren s tidi i sen-ččan wiyiḍ. Mačči yiwen wudem ay d-mlaleɣ di tikulya. Tikulya taderɣalt, yeqqnen taswiɛt n tura s yettidir umdan ɣer wayen yesɛedda jeddi-s. Tikulya yurzen lerwaḥ-nsen s leɛwayed n tirẓeg n lejdud, d ddin i d-yettaǧwen tugdi yettenfufuden deg wallaɣen. D ayen i ten-yettaǧǧan ad qqlen d ijeɣlanen ijdiden di tfekka yeffeɣ ṛṛuḥ, d iẓekwan deg i tekker tɣemmalt anda ẓẓlen yiɣsan yerkan i lebda. Tikulya tagugamt iḥettmen argaz ad yaɣ tameṭṭut ur yebɣi, tin yettɣanfi si ṣṣura alamma d tirga. Tikulya itteqqnen tameṭṭut ɣer wussu n wergaz ur tḥemmel. Tikulya ara ten-yesburen s lekfen n tsusmi akken tesbur teglimt iɣes. D ayen i ten-yettaǧǧan ad xettin am tafat-nni tessebleɛ tegnawt n tegrest. Tikulya taɛeẓẓugt ara iḥettmen amdan ad yeddu d tikli n widen i t-yezwaren, widen i s-id-yezzin, agraw n lɛar ibedden d timetti, ad yeknu anda kennun, ad yers taceṭṭiḍt ttrusun xas ma yella tefka udem i tehri. S yisem n leɛwayed yeḥfan d tebrekt yemɣubbazen deg ufwaden, ad yeggugem yixef-is, ad yegzem afriwen n yigider i t-izedɣen, ad yeǧǧ akured ad yessefrurex. Ad yeknu alamma yeqqel d ahu i ṣṣut yebɣan tilelli, d lexyal i werwiḥ izren deg imeṭṭi, d tili i tfekka yebɣan tikli. Tikulya taɛibant, yettarran at tezmert seddaw n wungifen, at ggisa d aklan n lebɣi n widen iɛebden tadrimt d cciɛa. S ddel-nsen d uɣunzu, ad ten-rren d tassirt yeẓẓaden, d lemɛinṣra yeddawaren s ufus-nsen, lɣella tetten-tt wiyaḍ. Mi ten-tuɣen di tuccar, kulci ad yuɣal di ṭṭerf, isem-nsen ad t-ṭṭfen wiyaḍ. Tikulya tarẓagant, d-yesrusuyen lerwaḥ yemmuten deg yexxamen deg yiwet iɣisi d lḥif. Tinna di lisaɛ n ddunit tesmentag i laẓ, leḥqer d layas. Deg rebbi-s, ad d-ffɣen yilmeẓyen ɛaben i lebda. Ad ttnernin medlulen, ad ttidiren s wudem n ttaṛ d yidim, ad mmten s tefrut izellun isem-nsen alamma d iẓuran n talsa. Tikulya yumsen, ur yettaɣen ara tiɣawsiwin akken swant, tinna yettaken ismawen i wayen ur nelli d isem, tinna yettaɣen lḥerma n tmeṭṭut s telqimt uɛebbuḍ. S wammus d ilefḍan, ad semmin i lekdeb tidet, lfetna tagmat, taḥraymit tiḥerci, asmuqjen tamusni, ddel d lǧehd, lexdeɛ d iseɣ. Tikulya yeknan yettawin agdud s lebɣi ufus i t-yurzen, win yesburen asigna n yiṭij n tudert-is. Syin akkin, ad s-ibeddel ssira, ad t-ileqqem s tyersiwin. Tutlayt-is ad isetḥi s-yes, iles-is ad ittellem deg yilem, alamma teẓḍa tissist iɣemmar n ccfawat. Syin akkin, ṭṭlam d wammus ad s-id-aǧwen tugdi, ad s-id-slalen Rebbi, akken ad yemḍel ussan-is deg wannu uraji n laxert tesseḥmay tmest n lekdeb. Tikulya n tbeɛɛuct d tiseḍri, mi yemmut ugellid, s leqder d lhiba, tugdi d cciɛa, ad rren mmi-s deg umḍiq-is. Widen iɣilen ṣṣrima d axelxal, ad zwiren ɣer imeṭṭi, ad ttrun ɣef winna i ten-yeǧǧan, winna i ten-yerran d aklan, imi di ddunit-nsen, d kennu iwumi semman addud s lqedd. Tikulya taberkant iwecmen i lebda s usfud n lḥecmat, yerran ilmeẓyen ur yedniben ur ɛṣin ad awin ddel imawlan-nsen, widen i ten-id-iɣurren ɣer tudert n ccwal ur bɣin. S taẓayt n tikulya d waklan iɛaben deg wallaɣ, tiḥerci-nsen ad tezzer deg wannu n leɛyub. Ad tefk irebbi i tlafsa, alamma yeffeɣ-d uzrem i d-iberrun i tsuqas yeččuren d ssem. Syin akkin ad ifeggeḍ yidim, s-yes ad d-yerr ttaṛ di tafat i s-yettwakksen. Taneggarut akk, d tikulya yuɣen tikulya, myexḍabent, msudanent, myaṭṭafent s wulawen, s wuglan, s yilsawen. Di snat, ad d-aǧwent lǧehd si tsusmi d kennu akken ad seknunt iziren n tafat. Ɛyiɣ di tikli i nekk iteddun deffir n yemdanen, nekk iɛucren iseggasen n talsa d iḍerfan n yal tasuta. Ɛyiɣ deg wayen ttwaliɣ deg yegduden d tmura. Qqimeɣ, qqimeɣ ɣer tizi n wawal, smeḥsiseɣ i tsusmi anda lǧehd yeẓẓel iɣallen-is i usgunfu. Ɣer tizi n lejnun, di tiɣilt anda ttnejmaɛen wat laxer d ibaḍniyen, anda teffer tili n wayen iɛeddan, ahu n wayen ur qeṭṭun yimdanen di ddunit, anda d-ɛussen lexwaṭer yennuɣnan, walaɣ yiwen lexyal, ala aglim ɣef yiɣes. Iteddu weḥd-s, yeṣṣuḥub di tili-s, tili-s tezzuɣur snasel yettwagezmen. Ibedd ɣer tizi n yilem yettsummun tafat, iqubel iṭij anda akken s-zzin aɛrur icewwafen d iḥewwafen. Neṭqeɣ ɣer ɣur-s. Anwa kečč? S ṣṣut n tmeṭṭut yerra-yi-d, nekkini isem-iw Tilelli. Anda tella tarwa-m? Yiwen yemmut ɣer tizi n leryaḥ, wayeḍ yedderwec, ma d wis tlata, mazal ur d-ilul.